Baengh orn njiec aanx. Good afternoon. Yietc zungv yiem longx nyei fai? Ok. Haaix dauh haiz yie nor sung buoz gaax. Ok, zungv haih nzengc. Laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo aengx duqv bieqc daaih juangc jienv ceng Tin-Hungh. I want to welcome everybody to the afternoon service at Mien, First Iu-Mien Church of Sacramento. Any first time visitor with us today? Any first time? Or any guests from other churches? Maaih haaix dauh caux yie mbuo zoux leiz-baaix da'yietv nzunc maaih fai ih hnoi? Fai yiem go nyei daaih? Any first time? Yiem go nyei fai? Maaih oc. Mbuo yietc zungv yietc biauv mienh hnangv naaic. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Mbuo bieqc daaih lorz dorngx zueiz jienv liuz mbuo juangc jienv ceng Tin-Hungh oc. Ok. Mbuo dorh leiz-baaix nyei gunv mbenc jienv oc. Mbuo yietc zungv daux gaux oc. Mbuo yietc zungv nzieqc nzingx hnyouv daux gaux oc. Ok, hitv dangh mbuo zoux baac leiz-baaix mbuo aengx gorngv dorc. Laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo nzieqc nzingx hnyouv. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh meih aengx bun yie mbuo duqv gapv zunv. Ziouv aac, yiem Ziouv nyei biauv, yie mbuo oix dorh jienv yie mbuo nyei qiex, yie mbuo nyei hnyouv, yie mbuo nyei lingh wuonh, yie mbuo nyei sin daaih bieqc buoqc zaangc ceng Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo oix tov Ziouv caux yie mbuo dongh yiem, bun qaqv yie mbuo ceng Tin-Hungh caux jienv dorh nzung nyei yietc zungv, dorh Ging-Sou nyei yietc zungv. Tov Tin-Hungh meih dorh yie mbuo yaac bun qaqv yie mbuo. Ziouv aac, da'faanh haaix dauh hnyouv mv kuh yiem wuov deix, maaih hnyouv kuonx hnyouv deix, yie mbuo tov Ziouv Singx Lingh norm ziangh hoc orn ninh mbuo nyei hnyouv. Ziouv aac, bun yie mbuo nzieqc nzingx nyei, bun yie mbuo gengh fu-sux Ziouv. Dor ziec Tin-Hungh oc. Yie mbuo dengv Yesu mbuo daux gaux. Aamen. Hello. Mbuo yietc zungv souv jiez sin jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh oc. Baengh orn nyei yietc zungv. Ok, mbuo baaux nzung yiem da'yietv. Lomh nzoih oix ceng Tin-Hungh, yie mbuo nyei Zaangc Diex, weic ninh hnamv haic baamh mienh, ninh bun ninh ndoqc Dorn, paaiv ninh njiec taux baamh gen, tengx mienh maanc nyei zuiz, bun zuiz-mienh haih duqv njoux, yaac duqv siang ziangh maengc. Ceng Njoux Ziouv, ceng Njoux Ziouv, bun lungh ndiev hiuv duqv ninh. Ceng Njoux Ziouv, ceng Njoux Ziouv, bun mienh maanc a'hneiv ninh. Sienx kaux Njoux Ziouv Yesu, Zaangc Diex ziouc laengz zingh. Ceng Tin-Hungh nyei njang-laangc, weic ninh zoux kuv sic. Yesu liouh ninh nyei nziaamv, zuov zuangx zuiz-mienh nzuonx, zorqv waaic jiex nyei zuiz-mienh haih zanc sienx Yesu. Haaix dauh sienx kaux Yesu, Tin-Hungh ziouc laengz zingh. Wuov zanc Yesu njoux ninh, guangc ninh nyei zuiz zaengc. Ceng Njoux Ziouv, ceng Njoux Ziouv, bun lungh ndiev hiuv duqv ninh. Ceng Njoux Ziouv, ceng Njoux Ziouv, bun mienh maanc a'hneiv ninh. Sienx kaux Njoux Ziouv Yesu, Zaangc Diex ziouc laengz zingh ceng Tin-Hungh nyei njang-laangc weic ninh zoux kuv sic. Tin-Hungh ceix cuotv maanc muotc yaac korv-lienh zuiz-mienh, bun Ziouv Yesu daaih mingh, yie mbuo cingx duqv en. Taux ziangh hoc faaux lungh mingh, leiz naaiv norm baamh gen, wuov zanc gauh haih ceng ninh, weic zuqc caux ninh yiem. Ceng Njoux Ziouv, ceng Njoux Ziouv, bun lungh ndiev hiuv duqv ninh. Ceng Njoux Ziouv, ceng Njoux Ziouv, bun mienh maanh a'hneiv ninh. Sienx kaux Njoux Ziouv Yesu, Zaangc Diex ziouc laengz zingh ceng Tin-Hungh nyei njang-laangc weic ninh zoux kuv sic. Tin-Hungh ceix maanc muotc yaac zoux hungh gunv maanc mienh. Mbuo Yehowa nyei zien Dorn, Ziouv Yesu, hnamv haic baamh gen mienh cingx njiec daaih zoux Njoux Ziouv, njoux yie mbuo zuiz-mienh, goiv nyauv sienx leiz nduqc zuiz. Ganh daaih sienx Yesu, ganh daaih sienx Ziouv Yesu. Yie mbuo lungh ndiev mienh ganh daaih sienx Ziouv Yesu, ziouc maaih gunv haaix dauh lungh ndiev nyei fingx-fingx mienh. Ziouv zeiz daaih longx nyei, ih zanc mienh maanc waaic nzengc. Mienh yaac mangc gu'nyuoz ganh goiv nyauv sienx Yesu. Yesu dongh ziangh maengc, maaih kaux ninh ziouc duqv njoux. Ganh daaih sienx Yesu, ganh daaih sienx Ziouv Yesu. Yie mbuo lungh ndiev mienh ganh daaih sienx Ziouv Yesu. Haaix dauh maaih gaengh sienx, maaih dungz zuoqc goiv hnyouv sienx. Ging-Sou bun mbuo hiuv, Ziouv Yesu hnamv haic mbuo. Maaih lauh dauh ziangh hoc sienx nyei mienh duqv njien-youh. Haaix mienh wuov dauh hungh aengx oix daaih zipv yie mbuo. Ganh daaih sienx Yesu, ganh daaih sienx Ziouv Yesu. Yie mbuo lungh ndiev mienh ganh daaih sienx Ziouv Yesu. Ceng Ziouv Yesu jaaix haic nyei mbuox, dinc cai gueix njiec baaix Ziouv. Ziouv zaux hungh muoc bun ninh ndongc jienv, weic ninh zoux maanc muotc nyei Ziouv, bun nyungc-nyungc fingx caux nyungc-nyungc mienh yiem naaiv lungh ndiev ndau-beih ceng ninh njang-laangc nyei Ziouv Yesu, weic ninh zoux maanc muotc nyei Ziouv, ceng ninh njang-laangc nyei Ziouv Yesu, weic ninh zoux maanc muotc nyei Ziouv. Beic duqv yie caux wuov guanh tin-cai lomh nzoih gueic njiec baaix Ziouv, jiex liuz juang jienv baaux nzung ceng ninh, weic ninh zoux maanc muotc nyei Ziouv. Jiex liuz juang jienv baaux nzung ceng ninh, weic ninh zoux maanc muotc nyei Ziouv. Ok, 26 oc. Yie nyei Yesu kungx meih puix duqv, maanc muotc maiv mienh ceng Ziouv hnangv, weic zuqc Ziouv hnamv mienh nyei ceng, yaac jiex maanc muotc hnamv maiv zaih. Ceng ninh, ceng ninh, ceng yie Njoux Ziouv, zuangx sai-gorx lomh nzoih heuc jienv. Ceng ninh, ceng ninh, mingh taux tin-dorngh, ceng taux duqv nyunc, ceng taux nzoih. Yie mbuo buangh hnyouv nyei dor-ziec Ziouv, kungx ceng Ziouv nyei mbuox jaaix jiex, yiem seix zaangc hnoi-hnoi taux guei seix, kungx oix zuqc Ziouv nyei njoux en. Ceng ninh, ceng ninh, ceng yie Njoux Ziouv, zuangx sai-gorx lomh nzoih heuc jienv. Ceng ninh, ceng ninh, mingh taux tin-dorngh, ceng taux duqv nyunc, ceng taux nzoih. Yie mbuo baaix meih Njoux Ziouv Yesu, Ziouv za'gengh jaaix jiex yietc zungv. Ziouv gengh hnamv yaac maiv haih guangc mbuo. Ziouv nyei qaqv yietc liuz beu mbuo. Ceng ninh, ceng ninh, ceng yie Njoux Ziouv, zuangx sai-gorx lomh nzoih heuc jienv. Ceng ninh, ceng ninh, mingh taux tin-dorngh, ceng taux duqv nyunc, ceng taux nzoih. Ziouv Yesu jiez gorn yaac se mueiz, ninh yiem jauv za'gengh yiem yie, weic yiem yie nyei jauv yie ceng ninh, yaac kaux ninh dorh yie taux biauv. Ceng ninh, ceng ninh, ceng yie Njoux Ziouv, zuangx sai-gorx lomh nzoih heuc jienv. Ceng ninh, ceng ninh, mingh taux tin-dorngh, ceng taux duqv nyunc, ceng taux nzoih. mingh zueiz duqv oc. Tov fongc horc nyei cuotv oc. Mbuo yietc zungv gapv hnyouv daux gaux oc. Yie mbuo lungh zaangc Diex Tin-Hungh, maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv, maanc nyungc waac nyei Ziouv, Tin-Hungh Zaangc Diex. Ih zanc yie mbuo buoqc zaangc Ziouv taux ndaamv-dingh, yie mbuo gapv sin gapv hnyouv fongc horc zinh nyaanh bun Ziouv, longc zoux Ziouv nyei gong. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen. Mbuo aengx baaux nzung yiem 78 oc. Yie ceng yie nyei Njoux Ziouv, dongh njoux longc yie baamh gen mienh. Dauh dauh oix zuqc ceng naaiv jaax jiex nyei mbuox dongh Ziouv Yesu. Yesu sienx ninh ganh nyei nziaamv daaih weic nzaaux lungh ndiev maanc mienh, bun mienh duqv njoux weic naaiv nziaamv. O Ziouv Yesu, hnangv naaiv hnamv baamh mienh. Cuotv liuz naaiv Ziouv Yesu, maaih maiv mienh haih nzauh duqv zuiz. Kungx maaih Ziouv Yesu hnangv, ganh lenv daaih dingc yie mbuo nyei zuiz. Yie cingx daaih oix ceng Yesu, dongh Tin-Hungh nyei nduqc dauh Dorn, paaiv yie daaih yiem naaiv baamh gen. Yie zien a'hneiv hnangv naaiv yaac daaih. Ih hnoi yie ceng Yesu, weic zuqc ninh daaih zoux Njoux Ziouv, dorh mienh yangh baengh orn jauv, yaac oix njaaux mienh zipv ninh nyei en. Tin-Hungh nyei njang-laangc ziux jienv, bun baamh mienh mangc duqv buatc jauv, cingx daaih zuqc bungx hnyouv Yesu. O Ziouv Yesu, yie hnangv naaiv ceng meih. Ok, 165 oc. Mbuo oix ceng Tin-Hungh, weic zuqc ninh nyei Dorn hnamv, yiem baamh gen daaih mingh nqa'haav faaux tin-dorngh yiem. Aa^le^lu^yaa, Ziouv duqv njang-laangc. Aa^le^lu^yaa, aamen. Aa^le^lu^yaa, Ziouv duqv njang-laangc tengx mbuo fingx jiex daaih. Mbuo oix ceng Tin-Hungh, weic zuqc ninh nyei Singx Lingh tengx mbuo sienx Yesu, yaac tengx mbuo guangc nduqc zuiz. Aa^le^lu^yaa, Ziouv duqv njang-laangc. Aa^le^lu^yaa, aamen. Aa^le^lu^yaa, Ziouv duqv njang-laangc tengx mbuo fingx jiex daaih. Mbuo oix ceng Tin-Hungh, maaih njang-laangc nyei yungz dorn. Ninh dingc mbuo zuiz daaih yaac guangc mbuo nyei zuiz zaeqv. Aa^le^lu^yaa, Ziouv duqv njang-laangc. Aa^le^lu^yaa, aamen. Aa^le^lu^yaa, Ziouv duqv njang-laangc tengx mbuo fingx jiex daaih. Tengx mbuo fingx jiex daaih, bun mbuo gengh hnamv haic Ziouv. Tov Ziouv nyei Singx Doz tengx hnyouv hnamv nyei jorm daaih. Aa^le^lu^yaa, Ziouv duqv njang-laangc. Aa^le^lu^yaa, aamen. Aa^le^lu^yaa, Ziouv duqv njang-laangc tengx mbuo fingx jiex daaih. Ok, mv zuqc mbuo baaux nqa'haav laai wuov diuh oc. Yie mbuo se baaux liuz mv diuh nzengc aqv, mbuo yietc zungv caux yie mbuo aengx souv jienv oc, baaux nqa'haav laai wuov diuh. Mbuo baaux i nzuonx oc. 218. Caux Ziouv Yesu ziangh jienv, sienx longx Ziouv maaih mbungv mbienc, maaih diuh liouh nyei hnamv Yesu. Ninh ceix baengh orn njien-youh. Caux Ziouv Yesu ziangh jienv, Ziouv nyei waac gengh longx haic, bun yie hnangv ndiangx ziangh wuom hlen, ndiangx guaax yietc liuz nyiemc nyei. Kaux Ziouv nyei en ziangh jienv, Ziouv oix longc yie nyei hnyouv hnamv Yesu gauh camv hnamv maengc, yaac yietc liuz hnamv haic ninh. Caux Ziouv Yesu ziangh jienv, sienx gorngv Ziouv maaih mbong mbienc, maaih dingh liouc nyei hnamv Yesu. Ninh ceix baengh orn njien-youh, caux Ziouv Yesu ziangh jienv. Ziouv nyei waac gengh longx haic, bun yie hnangv ndiangx ziangh wuom hlen, ndiangx guaax yietc liuz nyiemc nyei. Kaux Ziouv nyei en ziangh jienv, Ziouv oix longc yie nyei hnyouv hnamv Yesu gauh camv hnamv maengc, yaac yietc liuz hnamv haic ninh. Zueiz duqv oc. Yie naaiv mingh mbuo zipv fin-saeng oc. Good afternoon. Baengh orn nyei jiex aanx. A'hneiv nyei zipv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic yiem go yiem fatv bieqc taux Ziouv nyei biauv, buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh Yesu. Mbuo haiz hneiv nyei fai? Hneiv lomh nzoih gorngv, Haa^le^lu^yaa, ceng Tin-Hungh. Laengz zingh. Ih hnoi Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo laanh laanh duqv daaih nyei mienh muoz oc. Yaac laengz zingh mbuo dorh nzung nyei guanh oc, dorh duqv longx haic. Mbuo hnangv jangx nzung gorngv nor, mbuo zuqc caux Ziouv Yesu ziangh jienv. Naaiv se mbuo sienx Giduc mienh, mbuo laengz zingh Tin-Hungh, dorh ziqc Ziouv nyei en. Hnoi nyei kuv fienx se dongh naaiv aqv. Mbuo gorngv hingh jiex nzauh, overcoming worry. Mbuo hnangv haaix nor hingh jiex nzauh? Weic zuqc yiem naaiv baamh gen, mbuo baamh mienh maaih nzauh zingh camv haic. Norm-norm leiz-baaix taux daaih, dauh dauh mienh maaih baengc, aav lamh deix dauh dauh mienh maaih baengc aqv niaa. Qiemx zuqc daux gaux weic zuqc maaih ziex nyungc baengc zingh nyei jauv naanc jienv mbuo, kuonx taux mbuo nyei maengc, kuonx taux mbuo nyei hnyouv. Maiv daan haaix dauh, yie ganh mv baac maaih kuonx nyei hnyouv, maaih ziangh hoc zuqc nzauh hnangv mbuo baamh mienh nor. Weic taux naaiv yie cingx daaih mbenc deix Ging-Sou nyei waac daaih gorngv, maiv daan mbuo mienh muoz-doic hnangv, lungh ndiev mienh, ginx dauh mienh haaix dauh maaih nzauh zingh nyei jauv, mbuo hnangv haaix nor hingh jiex nzauh. Ih hnoi mbuo bangc kaux mbuo nyei Ziouv Yesu tengx mbuo hingh jiex nzauh zingh. Mbuo lomh nzoih gapv hnyouv daux gaux oc. Ziouv aac, dorh ziqc Zaangc Diex nyei en, laengz zingh haic yie mbuo nyei Ziouv. Ziouv bun norm qangx norm ziangh hoc benx Ziouv nyei fu'jueiv, Ziouv nyei naamh nyouz, yiem Ziouv nyei nza'hmien buoqc zaangc meih, taaih meih. Tov Ziouv nyei Singx Lingh dorh jienv yie, Ziouv nyei bou, taan Ziouv nyei waac, yiem Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Maaih Ging-Sou koi daaih caux jienv mangc yiem naaiv Matv^taai Ging-Sou 6 zaang 25 yiemc mingh ndaauv deix nyei oc. Mbuo gorngv Yesu tengx mbuo hingh jiex nzauh. Matv^taai Sou 6 zaang 25 yiemc. Weic naaiv yie gorngv mbuox meih mbuo, maiv dungx weic yungz maengc nyei nyanc hopv kuonx hnyouv, yaac maiv dungx weic sin zaangc nyei lui-houx kuonx hnyouv. Maengc gauh jaaix jiex nyanc hopv maiv zeiz? Sin yaac gauh jaaix jiex lui-houx maiv zeiz? Mangc gaax ndaix ndaamv-lungh nyei norqc, ninh mbuo maiv zuangx haaix nyungc yaac maiv siou dapv lamz. Mv baac meih mbuo nyei tin-dorngh Diex uix ninh mbuo. Meih mbuo zungv gauh jaaix jiex norqc maiv zeiz? Meih mbuo haaix dauh laaix kuonx hnyouv haih borqv duqv maengc ndaauv deix? Meih mbuo weic haaix diuc laaix lui-houx kuonx hnyouv? Hnamv mangc gaax, lomc nyei baeqc horqc biangh hnangv haaix nor ziangx. Biangh maiv zoux gong, maiv baeng suiz ndatv ndie. Mv baac yie mbuox meih mbuo, liemh Saa^lo^morn Hungh ndongc naaic butv zoih, yaac maiv maaih zorng-zuqv ndongc yietc dorv naaiv deix biangh nzueic. Lomc nyei miev ih hnoi ziangh, njang hnoi kou nqaai, zuqc douz buov. Mv baac Tin-Hungh zorng miev nzueic. Wuov nyungc, Tin-Hungh gauh oix zorng meih mbuo maiv zeiz? Meih mbuo sienx duqv hei haic wuov. Hnangv naaiv, maiv dungx kuonx hnyouv gorngv, Yie mbuo hnangv haaix nor haih lorz duqv nyanc lorz duqv hopv, lorz duqv lui-houx zuqv? Maiv gaengh sienx Tin-Hungh wuov deix mienh haaix zanc yaac kungx lorz naaiv deix ga'naaiv hnangv. Meih mbuo nyei tin-dorngh Diex hiuv duqv meih mbuo qiemx zuqc longc naaiv deix ga'naaiv. Gauh longc jienv jiex, meih mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv meih mbuo ndaangc, yaac oix zuqc ei nzengc ninh nyei eix. Naaiv deix yietc zungv nyei ga'naaiv ninh ziouc jaa tipv bun meih mbuo. Weic naaiv meih mbuo maiv dungx nzauh njang hnoi nyei sic. Njang hnoi nyei sic maaih gaux njang hnoi nzauh. Mouz hnoi maaih mouz hnoi nyei sic nzauh gaux aqv. Yietc zungv gorngv Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo duqv doqc ninh nyei waac gengh longx haic, orn duqv mbuo laanh laanh mienh nyei hnyouv, weic zuqc mbuo ganh maaih ziex nzunc mbuo mv haih bun jaiv taux mbuo nzauh nyei hnyouv kuonx jienv mbuo m'nqorngv-famv, kuonx jienv mbuo hnyouv, mbuo haih benx baengc, haih maaih nzauh, zoux bun mbuo sin zaangc maiv kuh yiem. Weic ih hnoi nyei Ging-Sou gorngv duqv maaih yietc nyeic, weic zuqc Ziouv Yesu ninh ganh buatc taux mbuo baamh mienh buangh zuqc naaiv deix kouv naanc, ninh dorh naaiv deix waac daaih njaaux taux ninh haengh douh, njaaux taux zuangx mienh, dongh sienx Ziouv Yesu nyei mienh. Mbuo yaac caux jienv hoqc, caux jienv mangc orqc. Jiez gorn waac maaih ziex dorh mienh piatv maiv duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv, weic zuqc ninh mbuo maiv bun Tin-Hungh zoux da'yietv. Nzauh taux ninh mbuo ganh nyei nza'hmien hnangv. Meih mbuo ganh ni, haaix nyungc fai haaix dauh da'yietv yiem meih mbuo nyei maengc? Naaiv se benx jiez gorn nyei waac. Mbuo dorh haaix nyungc daaih zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc? Se gorngv mbuo dorh dieh nyungc fai zinh nyaanh fai ga'naaiv dorh daaih zoux da'yietv yiem mbuo hnyouv, yiem mbuo maengc naaic, mbuo ziouc mv haih duqv Tin-Hungh nyei fuqv, weic zuqc dongh mv deix ga'naaiv daaih yiem jienv mbuo hnyouv, yiem jienv mbuo m'nqorngv-famv, zoux bun mbuo maaih nzauh, weic zuqc mbuo oix duqv nyei mbuo mv duqv, mbuo hnyouv hnamv camv ziouc benx baengc daaih yiem mbuo hnyouv kuonx jienv mbuo. Hnangv nor Ging-Sou daaih gorngv, mbuo hnangv nor hingh jiex nzauh zingh oc. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo hnangv nor hingh jiex naaiv deix nzauh nyei jauv. Da'yietv nyungc, mbuo maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Jangx jienv oc, mbuo mv dungx bun dieh nyungc daaih kuonx mbuo nyei hnyouv, kuonx mbuo m'nqorngv-famv. Maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Da'yietv se jienv haic bun taux Tin-Hungh. Jangx jienv da'yietv diuh lingc, Tin-Hungh gorngv, Cuotv liuz yie, maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. I^yipv Sou 20 zaang da'3 yiemc, Mengh nyei ninh oix yiem wuov ndaangc. Nyungc-nyungc meih nyei maengc ninh oix meih bun ninh yiem meih nyei jiu-baang, yiem meih nyei gong, yiem meih nyei nyaanh ga'naaiv, liemh meih nyei auv, jueiv caux fu'jueiv, ninh oix zoux da'yietv yiem meih. Jangx jienv oc, mbuo Tin-Hungh se oix zoux da'yietv yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mv dungx bun dieh nyungc zienh, dieh nyungc ziouv daaih yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo mba'ziu, kuonx mbuo nyei hnyouv, kuonx mbuo maengc. Gorngv taux naaiv, maaih dauh mienh ninh gorngv, O, yie kungx zaangc nduqc nyungc zienh hnangv, nza'heix maiv lingh nor. Ninh gorngv, Yie kungx zaangc Tin-Hungh hnangv, nziex maiv lingh. Kungx zaangc Ziouv Yesu hnangv, nziex maiv lingh. Ninh oix zuqc aengx zaangc nyungc zienh jauv jienv corc gauh henv deix nor. Ninh mingh zorqv norm miuc daaih, maaiz norm miuc daaih dorh nzuonx daaih, donv jienv ninh nyei dieh, zorqv hung buov gengx jienv. Liuz ninh gorngv, Aav, naaiv kungx gengx jienv hung hnangv, maiv gaux. Aav, yie oix zuqc mingh lorz dauh. Ninh mbuo gorngv little idol, ninh wuov Janx heuc paqv nor wuov, dorh daaih ba'jauc nor wuov, dorh daaih ndiux jienv jaang kuangx jienv naaiv. Liuz nzuonx ninh gorngv, Corc yie maaih camv nyungc nyei, zoux hnyouv corc henv, zoux hnyouv zouv wangc. Yie naaiv mingh nor hnamv daaih maiv nzauh aqv nor. Ok, mv dauh mienh hnangv nor hnamv, ninh zuqc zoux aqv, zoux liuz, wuov nzunc hnoi aqv, maiv lauh yietc deix hnangv nor, jiez sin daaih mangc buatc miuc-mienv king mi'aqv. Aa yaa, naaiv zoux hnyouv naaiv hnangv nor, buov jienv hung gengx jienv youc king mi'aqv. Aav, maiv hiuv, waan jiez daaih. Njang hnoi hmuangx ninh bueix jienv, youc haiz ga'naaiv daaih caa ninh. Uv, janx-daic nduov wuov camv hnangv daaih caa ninh aqv, ngatv jienv ninh daaih kouv gorx, bueix maiv njormh maiv baengh orn. Ninh gorngv, Maiv duqv haaix nyungc ga'naaiv hnangv nor. Zinh ndaangc yie sienx Tin-Hungh hnangv haaix longx nyei. Ih hnoi aqv, yie liemh miuc zaangc, liemh ba'jauc ndiux jienv nyei sin, miuc-mienv yaac king, mv dauh ga'naaiv yaac zanc-zanc daaih ngatv ninh. Aav, maiv hiuv aqv. Ninh ziouc daux gaux mingh lorz gaax fin-saeng. Fin-saeng aah, zinh ndaangc yie sienx jienv Tin-Hungh haaix longx nyei. Ih hnoi naaiv zoux hnyouv naaiv, dorh haiz mienh gorngv zaangc camv nyungc wuov gauh henv nor. Buatc ninh nyei miuc-mienv yaac king, lungh muonz bueix yaac maaih ga'naaiv daaih haeqv ninh. Fin-saeng gorngv, O, meih dorngc meih loh, meih ziqc zuiz Tin-Hungh mi'aqv. Ging-Sou gorngv maiv dungx zaangc ganh nyungc zienh nor ni. Meih zuqc zaangc Tin-Hungh Yesu nduqc dauh hnangv. Weic zuqc naaic meih zaangc dauh miuc-mienv, Tin-Hungh maiv oix mborqv miuc-mienv king nor maah. Meih ndiux wuov dauh ga'naaiv, ninh benx janx-daic daaih haeqv meih, caa meih nor maah nor. Wuov nyungc zoux mv duqv, ninh oix zuqc zorqv miuc-mienv bouh guangc, oix zuqc zorqv dauh ba'jauc mbuo gorngv paqv naaic, dorh mingh zoi guangc mingh. Liuz daux gaux liuz, wuov muonz ninh bueix jienv zanc naaic njien-youh, mv maaih ga'naaiv daaih haeqv ninh, mv maaih janx-daic daaih ngatv ninh aqv oc. Mienh muoz, se gorngv mbuo zaangc i dauh zienh nor, maaih dauh daaih ndongc haaix aac, caam mienh aqv oc. Mbuo jangx longx oc. Naaic mv zien aac, heuc guaiv mienh aac, lungh muonz bueix jienv ninh daaih ngatv mbuo oc. Mbuo zuqc jangx jienv mbuo nyei Tin-Hungh Yesu mv zoux nyungc jauv. Ninh benx cing-nzengc nyei Ziouv, longx nyei Ziouv. Ninh mv zoux haeqv mbuo, mv baac hieh guaiv ga'naaiv, hieh mienv naaic ninh haih zoux haeqv mbuo, zoux bun mbuo haih butv ndin. Se gorngv mbuo zaangc i nyungc zienh nyei mienh oc, jangx longx oc. Da'nyeic, nzauh maiv haih tiuv haaix nyungc. Nzauh naaic maiv haih tengx mbuo haaix nyungc. Yiem seix zaangc mbuo maaih jienv nzauh aqv. Mv baac haaix zanc meih nzauh, meih aengx jaa sung gouv nzauh. Maiv dungx nzauh, oix zuqc a'hneiv. Mbuo mienh oix loc haih gorngv hniev-hniev jaa norm somc wuov. Se gorngv meih nzauh, ih hnoi meih aengx nzauh njang hnoi naaic double. Sung gouv nzauh jaa jienv bun meih. Meih zuqc faix fim. Se gorngv mbuo nzauh mbuo naaiv nor gaux, mv duqv nzauh gauh camv. Nzauh gauh camv nor, ninh jaa jienv bun mbuo. Mbuo nyei maengc naaic mv kuh yiem. Mbuo nyei maengc naaic se mv kuh yiem aqv. Mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx, mbuo kungx dorh nzauh nyei jauv daaih bun ninh ngatv jienv mbuo, nyiex jienv, yiem jienv mbuo nyei sin, yiem mbuo nyei hnyouv. Haaix zanc haiz nukv hniev nyei, naaic benx naanc zingh, benx baengc yiem mbuo nyei nqorngv-famv zoux bun mbuo oc. Sienx Tin-Hungh haih goux jienv mbuo. Ging-Sou gorngv jangx mbuo doqc jiex daaih, mbuo zuqc bungx hnyouv mbuo nyei Ziouv, mangc taux nyanc hopv lui-houx, biauv caux zinh nyaanh yietc zungv mbuo qiemx zuqc longc nyei ga'naaiv oc. Mv deix naaiv Ging-Sou mbuox taux mbuo, dongh naaiv deix Ziouv Yesu ganh gorngv mbuo qiemx zuqc nyei nyanc hopv, lui-houx, biauv, zinh nyaanh, hnoi-hnoi naaiv mbuo qiemx zuqc longc nyei ga'naaiv. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh hiuv duqv mbuo qiemx zuqc nyei. Ninh yaac haih ceix bun mbuo, ninh yaac haih goux mbuo wuov nyungc. Mbuo oix zuqc bungx hnyouv mbuo nyei Ziouv. Mv zeiz bungx hnyouv mbuo ganh, mv zeiz bungx hnyouv nyanc hopv, mv zeiz bungx hnyouv zinh nyaanh, mv baac bungx hnyouv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Zeiz nyei fai? Zeiz, aamen. Laengz zingh oc. Zuqc hnoi mbuo mangc taux Ziouv Yesu gorngv taux nyungc zeiv. Yiem naaiv ninh gorngv taux maaih norqc, gorngv taux norqc yietc nyungc. beiv taux mangc taux lomc zaangc nyei ga'naaiv, Tin-Hungh zeix daaih nyei yiem naaiv lungh ndiev lomc zaangc nyungc-nyungc maaih nzoih se benx Tin-Hungh buoz-dauh zeix daaih. Ninh dorh yietc norm nyungc zeiv daaih gorngv mangc taux norqc, norqc oc. Ninh mbuo maiv zuangx haaix nyungc yaac maiv siou dapv lamz. Meih mbuo nyei tin-dorngh Diex uix ninh mbuo, meih mbuo zungv gauh jaaix jiex norqc. Maiv zeiz, jangx longx oc. Mbuo naaic gauh jaaix jiex norqc, weic zuqc norqc maiv zuqc zoux gong, maiv zuqc ndatv ndie, maiv zuqc zoux gong njien-youh, mv baac duqv nyanc nyei, weic zuqc mbuo nyei Tin-Hungh goux longx. Mbuo nyei Tin-Hungh bun biouv, bun gaeng, bun ga'naaiv yiem nzoih lomc, bun norqc saeng-kuv haih mingh lorz nyanc, maiv zuqc ngorc, maiv zuqc nqaatv. Nyungc mbuo ni, mbuo naaic mbuo aengx gauh jaaix jiex norqc. Ziouv Yesu gorngv mbuo gauh jaaix jiex norqc. Jangx longx oc. Jiex mingh wuov kang ninh da'nyeic ginc ninh gorngv mangc taux biangh, lilies naaic, mangc taux biangh. Biangh maiv zoux gong, maiv baeng suiz ndatv ndie, liemh Saa^lo^morn Hungh ndongc naaic butv zoih, yaac maiv maaih zorng-zuqv ndongc yietc dorv naaiv deix biangh nzueic. Mienh muoz-doic aac, mbuo jangx duqv Tin-Hungh zeix mbuo daaih, mbuo ginv dauh mienh maaih jaax-zinh yiem Tin-Hungh nza'hmien. Ginv dauh mienh Tin-Hungh funx benx jaaix haic nyei. Gauh jaaix jiex norqc, gauh jaaix jiex naaiv deix biangh. Biangh Tin-Hungh zungv zorng duqv ndongc wuov nzueic. Ging-Sou gorngv ih hnoi ziangh, njang hnoi kouv nqaai, oix zuqc douz buov. Mv baac mbuo benx Tin-Hungh nyei cien fu'jueiv, Tin-Hungh nyei zien naamh nyouz. Ninh hnoi-hnoi muonz-muonz ninh goux mbuo, gauh goux jiex longx jiex, gauh goux longx jiex lomc zaangc nyei saeng-kuv, gauh longx jiex lomc zaangc nyei biangh. Mbuo nyei Ziouv Yesu se hnangv nor goux mbuo, mbuo zuqc bungx hnyouv mbuo hnoi-hnoi nyei maengc yiem Tin-Hungh oc. Mbuo zuqc lorz Tin-Hungh ndaangc oc. Ging-Sou gorngv, Seek God first. Mbuo jangx longx oc. Mbuo gauh longc jienv jiex meih mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv meih mbuo ndaangc, yaac oix zuqc ei nzengc ninh nyei eix. Naaiv deix yietc zungv nyei ga'naaiv ninh ziouc jaa tipv bun meih. Zeiz nyei fai? Ging-Sou gorngv, se gorngv mbuo bun Yesu Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo nyei hnyouv, gunv bun ninh da'yietv yiem meih nyei maengc, yiem yie nyei maengc, mbuo mv zuqc nzauh taux mv deix jauv. Tin-Hungh gorngv ninh mbenc ziangx wuov ndaangc bun mbuo, weic zuqc wuov ndaangc zuov jienv mbuo dongh Tin-Hungh nyei fuqv-loqc ninh liouc taux bun mbuo. Mbuo haaix nor zuqc nzauh? Se gorngv mbuo nzauh nyei jauv mbuo cuotv liuz mv kaux mbuo Tin-Hungh, cuotv liuz mbuo mv lorz taux mbuo nyei Ziouv, naanc zingh ziouc daaih taux mbuo nza'hmien, mbuo ziouc benx youh nzauh nyei mienh. Weic naaiv mbuo borngz hingh naanc zingh, mbuo borngz hingh youh nzauh, mbuo mv haih hingh jiex. Mv baac Ziouv Yesu gorngv, Yie hingh jiex baamh gen, yie hingh jiex nzengc nyungc-nyungc ga'naaiv. Weic naaiv mbuo sienx Yesu mienh mbuo oix zuqc bungx hnyouv mbuo nyei Ziouv, yaac oix zuqc bun ninh zoux Ziouv yiem mbuo nyei maengc. Ninh gorngv heuc mbuo mv dungx nzauh njang hnoi nyei sic oc. Do not worry tomorrow. Njang hnoi nyei hnoi naaic mv gaengh zeiz mbuo nyei hnoi. Njang hnoi naaic benx ganh norm hnoi, mv gaengh taux mbuo nyei buonc, mv gaengh taux mbuo nyei ziangh hoc. Weic haaix diuc mbuo dorh daaih nzauh jienv? Yiem naaiv ninh gorngv maiv dungx nzauh njang hnoi. Weic naaiv meih mbuo maiv dungx nzauh njang hnoi nyei sic. Njang hnoi nyei sic maaih gaux njang hnoi nzauh. Mouz hnoi maaih mouz hnoi nyei sic nzauh gaux aqv. Ging-Sou gorngv duqv cing, gorngv duqv mengh gorx, bun jaiv taux mbuo baamh mienh nyei maengc, bun jaiv taux baamh mienh nyei hnyouv, weic zuqc baamh mienh naaiv nzauh daaih maiv maaih hnyouv bun jaiv. Ndie yaac zorc mv longx. Yie mbuox mbuo, ndie baamh gen nyei ndie yaac zorc mv longx, weic zuqc naaiv yietc zungv yiem mbuo nqorngv-famv nyei cuotv daaih. Se gorngv mbuo nqorngv-famv naaiv mbuo bun Yesu zorc, bun Singx Lingh zorc yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo nqorngv ziouc hnamv duqv tong, mbuo nyei hnyouv ziouc mbiaangx yaangh cuotv daaih, mbuo nyei cong-mengh ziouc nqoi cuotv daaih, mbuo gorngv nyei waac ziouc cing nyei cuotv daaih oc. Weic zuqc se gorngv mbuo nzauh, ninh maiv tengx mbuo oc. Yie gorngv taux, yie maaih nzauh nyei lorqc, weic taux yie gorngv taux naaiv. Yie gorngv bun mbuo muangx, yietc hlaax nyeic nyei dorngx fai yie maaih nzauh, maaih kuonx hnyouv, weic zuqc guaax hnyouv taux mbuo jiu-baang nyei jauv, guaax hnyouv taux gorngv weic haaix diuc taux ih hnoi mbuo mv gaengh duqv norm mbuo ganh leiz-baaix dorngh. Naaiv yie jangx zuqc mbuo jiu-baang caux jienv mbuo jiu-baang mienh gox ziex dauh caux jienv kuonx hnyouv. Yie laengz zingh naaiv mbuo jiu-baang mienh gox kamv naaiv ninh gengh hnamv haic Tin-Hungh. Ninh benx nyei muoz-doic, ninh benx yie dauh youz. Yie mbuo i muoz, ninh mbuo i hmuangv gengh ziouc zuoqv hnamv Tin-Hungh. Ninh yaac zorqv qangx daaih tengx jienv fu-sux Tin-Hungh, tengx jienv mbuo jiu-baang, tengx jienv hnangv nor haih laaix lorz duqv leiz-baaix dorngh bun mbuo. Maaih ziex norm dorngx ninh yaac kuonx hnyouv taux. Yie sienx gorngv ninh mbuo i hmuangv yaac nzauh, jiu-baang mienh gox yaac nzauh. Mbuo ganh jiu-baang tengx jienv kuonx hnyouv taux naaiv. Yie sienx nyei, weic zuqc zoux nzunc yaac maiv duqv, zoux nzunc yaac maiv duqv. Weic haaix diuc ni? Naaiv duqv taux hnoi janx heuc mbuo cuotv mv fai? Naaiv zorqv deix jauv daaih kangh jienv yiem nyei hnyouv, za'naaic bueix mv njormh mi'aqv, za'naaic kouv. Liuz daaih lauh aqv. Liuz naaiv mv haih njormh, lungh muonz naaic haiz kuonx hnyouv. Nzunc baav yie gorngv waac dorngc, hnangv hnoi wuov jiex gorngv waac dorngc, mingh dieh norm dorngx yie yaac gorngv waac dorngc, weic zuqc dorngc liuz yie ganh zungv mv hiuv, weic zuqc mv haih njormh. Sin zaangc mv zoux gong, nqorngv-famv mv zoux gong, ziangh haaix dorngc yaac mv hiuv aqv. Nzuonx mingh nyei sieqv dorn gorngv, Aa, meih dorngc aqv. Ninh mv gorngv ciouv lorqc. Ninh gorngv, Meih dorngc aqv, meih gorngv dorngc waac meih niaa. Yie gorngv, O, mv dorngc lorqc. Meih dorngc mi'aqv. O, nyei gengh zien aqv, hiuv duqv gengh dorngc mi'aqv. Weic zuqc mbuo kuonx hnyouv nyei jauv naaiv, mbuo yietv kuonx jienv hnyouv yiem mbuo nqorngv-famv, mbuo hnamv maiv cing aqv, dongv yaac mv mengh aqv, mbuo dorngc yaac mv hiuv duqv mbuo ganh dorngc aqv. Weic zuqc nzauh nyei jauv naaiv zoux bun mienh benx baengc. Nzauh nyei jauv naaiv zoux bun mbuo kuei mbuo ganh. Nzauh nyei jauv naaiv se yiem mienv daaih, yiem Saadaan daaih. Ninh oix zorqv mbuo nyei nzauh, zorqv mbuo nyei njien-youh, oix cuotv mbuo nyei hnyouv, oix bun nzauh zingh bieqc taux mbuo nyei maengc, mbuo ziouc mv lamh kaux. Hnangv nor naaiv, mv deix Ging-Sou nyei waac yie buatc longx haic bun taux yie ganh, yaac bun taux mbuo yietc zungv. Yie sienx gorngv mbuo laanh laanh mienh biaux mv ndutv taux mv deix jauv oc. Mbuo mangc taux da'nyeic ginc, da'luoqc ginc ninh gorngv, Does worry add anything to your life? Mbuo mangc taux nzauh haih borqv duqv maengc ndaauv deix nyei fai? Nzauh naaic haih tengx duqv meih nyei maengc nyei fai? Mbuo hnamv daaih nzauh naaiv haih tengx duqv nyei fai? Haih tengx duqv. Ziouv Yesu gorngv, da'yietv nyungc tengx maiv duqv oc, nzauh naaiv nouh nyei. Ging-Sou gorngv nouh, mbuo nzauh tengx mv duqv mbuo, borqv mv duqv mbuo nyei maengc. Da'nyeic ninh gorngv nzauh bun mbuo zoux dorngc, make mistake. Hnangv jang yie gorngv mbuox mbuo nor, nzauh naaic zoux bun mbuo haih zoux dorngc, bun mbuo haih gorngv dorngc, bun mbuo mv buatc mbuo ganh dorngc nyei jauv. Mbuo kungx laaix mbuo ganh zuqc hnangv. Nzauh nyei jauv yietc norm domh waaic nyei, orqv nyei, bieqc taux mbuo baamh mienh nyei hnyouv, bieqc taux mbuo baamh mienh nqorngv-famv. Nzauh naaiv hnangv nor, aengx zoux bun mbuo hmien nyauc, face wrinkle. Mbuo mangc taux aengx zoux bun mbuo nyauc oc. Mbuo maaih ziex dorh mienh lunx nyei, hmien yaac nyauc, weic diuc ninh mbuo nzauh. Maaih deix gaengh buangv 60 hmien nyauc lauh aqv. Naaiv weic zuqc nzauh, nzauh yiem jienv mbuo nqorngv-famv zoux bun mbuo kouv oc. Yaac maiv daan naaic, da'feix aengx aging, aengx zoux bun mbuo gox siepv, okay? Zoux bun mbuo gox siepv. Nzauh nyei jauv naaiv yie longx-longx zaah mangc liuz aqv. Weic zuqc Ging-Sou yaac gorngv jienv, yie zaah taux baamh mienh nyei sou, psychology nyei sou, zaah mangc taux za'gengh maaih, za'gengh zuqc nyei. Ging-Sou yaac gorngv, Bouh-tong Sou fiev daaih yaac gorngv taux nzauh nyei jauv naaiv haih zoux bun mbuo gox siepv. Nzauh yaac haih zoux bun mbuo mba'biei baeqc siepv. Gunv mbuo lunx nyei mba'biei baeqc aqv. Weic haaix diuc nzauh daaih mbuo nzamc saqv mv zoux gong yiem mbuo sin aqv. Mbuo gorngv mbuo DNA yiem mbuo hnyouv, chromosome yiem mbuo hnyouv naaic nzamc saqv mv zoux gong, ninh mv functioning aqv niaa. Ninh mv zoux gong longx aqv, zoux bun mbuo mba'biei ziouc baeqc jienv mingh aqv. Liuz da'luoqc aengx hnangv nor, aengx zoux bun mbuo daic. Nzauh nyei jauv aengx zoux bun mbuo daic. Maaih ziex dauh nzauh daaih mingh naeqc jaang, mingh biu ndortv mbaengx, mingh biu ndortv ndoqv. Mbuo buatc nyei fai? Yiem Europe deic-bung wuov, Eiffel Tower wuov, Eiffel Tower wuov ndongc haaix, naaic ninh mbuo taux zuov jienv dongh mv maaih mienh yiem nyei ziangh hoc, domh hnyangx hnoi mienh mingh hoqc ganh nyungc muonz naaic ninh mbuo biu faaux naaic, faaux guaax nyorng faaux biu njiec ga'ndiev zong ninh mbuo ganh daic aqv. Haaix diuh jouh hlang jiex ninh mbuo faaux wuov, biu ndortv daic aqv, weic zuqc nzauh nyei jauv zoux bun baamh mienh. Jangx taux naaiv oc. Nqa'haav laai nzunc nor waac oc, mbuo gorngv taux conclusion nyei jauv oc. Maaih naaiv juqv nyungc yie gorngv taux oc. Tin-Hungh zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc. Jangx jienv oc, mbuo zuqc bun Tin-Hungh zoux da'yietv yiem mbuo laanh laanh mienh nyei maengc. Da'nyeic, jangx jienv mangc yiem baamh gen, maengc yiem baamh gen dangh baav hnangv. Da'faam, ziangh hoc nangv setv mueiz nyei ziangh hoc taux siepv. Da'feix, maiv dungx bungx hnyouv ga'naaiv fai mienh. Da'hmz, bungx hnyouv yiem Tin-Hungh. Da'luoqc, Tin-Hungh ceix fuqv bun meih nyei jaa, meih nyei hmuangv doic, meih nyei wangc siangx caux meih nyei zinh zoih. Se gorngv mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh, mv deix yietc zungv ga'naaiv ninh ganh daaih bun taux mbuo. Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Mienh muoz-doic aac, laengz zingh Tin-Hungh ih hnoi Ging-Sou nyei waac za'gengh longx haic. Yie longc hnyouv nyei mbenc, yie ganh yaac buangh zuqc kouv naanc. Yie mbenc daaih yie njaaux taux mbuo jiu-baang, dongh longx nyei jauv, horpc nyei, zuqc nyei, dongh Tin-Hungh nyei eix mv deix, yie njaaux taux mbuo jiu-baang, bun mbuo lomh nzoih duqv Tin-Hungh nyei baengh orn, duqv Tin-Hungh nyei fuqv yiem Tin-Hungh nza'hmien oc. Mbuo jiex mingh, mbuo maaih baengc zingh nyei jauv, mbuo daux gaux weic taux baengc. Maaih camv camv nyei mienh muoz-doic aac. Da'yietv mbuo zuqc jangx jienv mbuo zuqc